Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan. Salam sehat i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Seh ka me waktuna kita ngelakoken PJJ i bas minggu enda, maka mari dage kita ersikap, ersikap pusuhta, banci kita orati Kata Dibata, jenari banci ka sirenungken, dingen banci sipakeken bas kegeluhenta. E maka, mari dage, aku menaken PJJ-ta enda, rende kita i bas Kitab Ende-endenta. Perpulungen si kelengi Tuhan, lako ndengkehken Kata Dibata, mari dage sipersada ukurta ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu Tuhan, i bas keleng ateNdu si mbelin, si tergejap bas kegeluhen kami, nemani ras ngarak-ngarak kami, seh i bas paksa enda banci ka kami persadandu, i bas perpulungen jabu-jabu kami. Dingen ate kami ngorati sada bagin i bas pustakaNdu, Tuhan, kuasai kami alu Kesah Si Badia, gelah ngasup kami kari ngertiken kata si isehkenNdu man kami. Jenari kemahenNdu si ipakeNdu pe lako rusur mekah i bas paksa enda, Tuhan si engkuhisa, gelah kataNdu kari si isehkenna pe rehna bas Kam nari. Ngerana dage Kam man kami, Bapa, sebab enggo sikap kami megikenca. Bas Jesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Si jadi renungen i bas perpulungen jabu-jabunta minggu enda ibuat i bas 1 Timotius bindu 4, menaken ayat 12 seh ku ayat 16. Ogiken kami jenda nari katana bagenda man banta kerina. Suruh-suruhen Jesus Kristus si mehuli. Ola kal pelepasi ise pe mapas man bandu erkiteken kam nguda denga. Tapi jadilah kam man usihen kalak si tek, Subuk i bas pengeranandu, i bas lagu langkahndu, i bas kam nehken keleng ate, i bas kinitekenndu bage pe i bas ukurndu bujur. Pakekenlah paksa si lit guna ngogeken Pustaka Si Badia man perpulungen, seh aku reh pagi. Iah-iahi janah ajari kalak e. Ola sia-siaken pemere si isehken Dibata man bandu. Asum nabi-nabi ernubuat dingen asum pertua-pertua nangkuhken kam. Dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajunndu. Jagalah dirindu ras kai si iajarkenndu. Tetaplah dalanken si enda, sabap i bas kam ndahiken dahin e, iselamatkendu me dirindu, bage pe kalak si deban si megiken kam. Terjeng jenda pengogenta, mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si ikelengi Tuhan, sekalak penulis buku, Zig Ziglar, motivator i Amerika, pernah nulisken bas bukuna nina, sekali jadi lit sekalak anak perana erdalan ia i bas dalan si nterem. E maka, kenca ia erdalan i bas piga-piga waktu, tiba-tiba ngadi ia, sanga ia ngadi ndai nena ku datas. E maka, ban nena ku datas ndai, si pudin e pe kerina ngadi ka nena ku datas. E maka, enggo nterem kalak si ngenen ku datas. Nina sekalak pernanden nungkun, "Kai nge si nenndu e?" Reh nina anak perana ndai, "Labo kai pe, ngenen langit saja ngenca ateku ku datas," nina. Bagem pengaruh terjadi bas tengah-tengah kegeluhenta. Bagem kepeken nuduhkenca maka ise pe banci kepeken jadi usihen bas kegeluhenna. Anak perana ndai labo kai pe inenna i datas, saja perilaku si ituduhkenna mabai kalak si deban pe ngenehen ka ku datas. Jadi, tindaken si ibahanna kepeken mampu mereken pengaruh bas tengah-tengah lingkungen si lit i sekelewetna. Bagem ateta i bas berngi enda, kita rukur ngerenungken peran kegeluhen manusia arah kai si ipetangkas Paulus man Timotius. Sada persinget si isehken Paulus man Timotius nuriken man banta, kepeken usia tidak menentukan seseorang itu bisa menjadi teladan atau tidak dalam kehidupannya. Labo kepeken usia si menentuken sekalak jelma e banci jadi usihen tah lang bas kegeluhenna. Lit memang kalak si enggo metua, si megati usur ikategoriken orang yang dewasa bas kegeluhenna. Tapi lit kang kalak si enggo metua, perukurenna bagi anak-anak. Ras sebalikna, lit kang anak-anak, perukurenna cukup dewasa. Jadi, menjadi teladan e labo kepeken salah sada bagi perdalanen usia bas tengah-tengah kegeluhenta. Adi enggo reh dewasana kita, reh pentarna atau reh bijakna kita, lang. Umur tidak menentukan. Menjadi umur bertambah, langa menentuken e kerina kita enggo banci dewasa tah lang bas kegeluhenta. Tapi menjadi teladan itu adalah pilihan man banta. Em si itekanken Paulus man Timotius. Kai nina Paulus man Timotius? Ola pelepas ise pe mapas man bandu erkiteken kam nguda denga, nina. Kepeken paksa si e lit kendala si ihadapi Timotius. ketika ia memilih menjadi seorang penyampai kabar berita sukacita, lit usur inehen kalak usiana. Nguda denga kal ka ia, kai ka nge tehna. Kira-kira bage pemikiren-pemikiren si muncul i bas paksa si. Tapi ate Paulus ngatakenca man Timotius, tantangen si e ula jadi penghalang. Sebab Tuhan tidak memilih orang menjadi saksinya berdasarkan usia yang dia miliki. Tapi Dibata milih sekalak jelma jadi saksina i bas kinitekenna si paguh man Tuhan. Jadi, arah hal enda situhuna banci siidah. Si mungkin sedekah enda lit pemikiren-pemikiren si ngatakenca, adi nguda denga mesera nge jadi usihen, lenga bertanggung jawab. Mungkin sada dua oknum banci nge sikataken bage. Tapi pasti lit nge anak-anakta si nguda denga, si kin memang memiliki potensi-potensi si mbelin bas tengah-tengah kegeluhenna. Ras melala kal anak-anakta si nguda denga, si kin memang memiliki tanggung jawab, si memiliki kapabilitas lako nehken Kata Dibata ras jadi teladan bas tengah-tengah kegeluhenna. Ras tahun enda endam ate gerejanta si gumuli i bas perdalanen tahun enda. Gerejanta ngidah anak si nguda e lanai bo sekedar objek dalam kegiatan pelayanan gereja. Anak si nguda e lanai sekedar penerima pelayanan gereja. Tapi genduari ateta nempatken anakta si nguda denga sebagai pelaku dalam pelayanan gereja. Uga kita menempatken ia sebagai pelaku? Tentu mereken sada kesadaran bahwa pemuda itu adalah berkat dalam gereja. Anak si nguda e me jadi pasu-pasu man gereja enda. Alu bage sitempatken posisina seri ras kerina warga gereja si deban, sitempatken posisina bali ras kerina ngawan perpulungen. Bahwa kerina mampu ras kerina banci jadi perberita si meriah. Alu bage perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, endam si itekanken Paulus man Timotius, "Jadilah kam man usihen kalak si tek." Secara manusia mungkin beban luar biasa man Timotius. Engkai maka beban luar biasa? Sadar kal Timotius usiana nguda denga. Si man ajarenna labo kalak si nguda saja ngenca. Si man ajarenna e me kalak si enggo metua. Si kin orat tuturna min ndai, adi ban turi-turinna bas kita kalak Karo. Ermama, ermami, erbibi, erbengkila, ntah erbapa, ernande. La ka tempa, la terjengjeng ngenca orat tutur e. Deba mungkin tuturna erbulang ka Timotius man kalak si iajarina, ntah ernini ka ia man kalak si iajarina e. Itu tantangan yang dihadapi oleh Timotius. Ras em si erbahanca erbebe kal bas pusuhna, uga ningku mpeseh ranan, uga ningku mpeseh kata pengajaren, adi kalak si man ajaren e jauh lebih tua asangken aku. Ndauh umurna ganjangen asangken aku, nina. Tapi pada akhirna nina Paulus man Timotius, "Ula bere ise pe mapas man bandu. Labo ban nguda denga, maka kam la banci jadi usihen. Labo erkiteken kalak enggo tuan asangken kam, sehingga kam la layak jadi usihen jelma si nterem. Tapi justru jadi usihen e inehen arah kai si ilakokenna uga cara geluhna, uga aurat geluh si ilakokenna tep-tep wari. Erpalasken si perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, lit lima hal si iangkatken Paulus jadi catatan penting man Timotius bage pe man banta, lako banci nuduhken dirinta jadi usihen man sekelewetta. Si pemena, nina Paulus e me i bas pengerana. Kepeken jadi usihen enda melala kal dalan, melala cara si banci situduhken. Si pertama i bas pengerana. Uga pengerana si harus silakoken. Adi pengerana enda, enda tentu memiliki peran penting kal man banta. Orat ngerana si mehuli, enda situhuna perlu kal bas kegeluhen manusia. Adi katawari pe kita mehuli ngerana man kalak si deban, ranan si belasken kita pe, ranan si mereken kemalemen ate, ranan si mereken kedamen man kalak si deban, e tentu mereken keriahen ukur man kalak si deban. Adi caranta ngerana pe kap ndu mehamat man kalak si deban, pasti mis kita jadi usihen bas kegeluhen kalak si deban. Jadi em hal si pertama si iangkatken Paulus man Timotius, "Jadilah kam usihen i bas pengeranandu." Uga ranan-ranan si ibelaskenna labo ranan si erbahanca gulut ukur kalak si deban. Labo ranan-ranan si erbahanca latih ukur kalak si deban. Tapi ranan-ranan si ibelaskenna e me ranan-ranan si membangun kebersamaan, si membangun motivasi, si mereken kemalemen ate asal erbelas ia malem kel ate kalak kerina. Bagem sada keriahen kemalemen ate adi kita mampu menjaga perkataan. E maka lit usur nina kuan-kuan, "Mulutmu adalah harimaumu," nina. Ungkapen kata-katanta sangat menentukan sikap orang lain bas kegeluhenta. Adi ranan-ranan si belasken kita, ranan-ranan si mehuli, kalak si deban pe pasti belaskenna ka ranan si mehuli man banta. Adi ranan si belasken kita ranan si la payo, ranan si mungkin cenderung menghakimi, cenderung menilai kalak si deban, pasti kalak si deban pe bage ka si lakokenna. Jadi langkah pertama, mari situduhken uga kita jadi usihen i bas pengerananta. E maka si peduaken, hal si itekanken Paulus e me jadi usihen i bas perbahanen. Refleksi si peduaken si iangkatken Paulus uga kita nuduhken bahwa perbahanenta e pe banci jadi usihen man kalak si deban. Sebab lanai masana genduari kita banyak berbicara bas tengah-tengah kegeluhenta. Tapi si terpenting kal genduari uga kita ngelakoken, nuduhken perbahanen-perbahanen si mehuli e bas kegeluhenta. Uga kita nuduhken perbahanen-perbahanen si erbahanca kalak si deban pe malem kel atena. Janah idah kalak si deban arah kerina perbahanen si lakoken kita e, e merupaken perbahanen si mehuli man kalak si deban. Jadi, dampar si peduaken enda negasken man banta bahwa kita memang bisa menjadi teladan dari setiap perbuatan-perbuatan yang kita lakukan. Tuduhken min kamndu perbahanen si mehuli man kalak si deban. Nguda pe kita adi mehuli kal perbahanenta, pasti idah kalak, ah me jadi usihen, ia banci jadi usihen man jelma si nterem. E maka si peteluken, i bas kekelengen. Prinsip utama kegeluhen kalak si erkiniteken man Tuhan e me kekelengen. E asam geluhta. Adi siperdiateken dua hal utama, aturen undang-undang utama bas kegeluhenta nina Jesus, si pertama, kelengi Tuhan Dibatandu, si peduaken, kelengi temanndu manusia. Esensina dua hukum enda ndai, e me kekelengen. Jadi si penting kal genduari, bas setiap tindakan si ilakoken kita, bas setiap perbahanen si ilakoken kita, kuncina adalah kekelengen. Uga kita nuduhken keleng ateta man kalak si deban, labo keleng ate si berpura-pura, labo keleng ate si hanya membutuhken respon kalak si deban nari, lang. Tapi keleng ate si iarapken kita e me keleng ate si memang tulus. Si tuduhken perbahanen si mehuli alu sada keleng ate si tulus i bas tengah-tengah kegeluhenta. Jadi, e gambaren si perlu man banta, bahwa hal si peteluken menurut Paulus si harus ilakoken adi ateta jadi usihen, nuduhken kekelengen si mbelin bas kegeluhenta. Janah kekelengen e enggo sialoken i bas Kristus. Alu keleng ate si mbelin tuduhken Kristus man banta. Kelengina kita, uga kal pe biakta. Alokenna kita alu dem kekelengen. E maka si peempatken i bas kiniteken. Adi siperbandingken ras terjemahen bahasa Indonesia, i bas kesetiaan. Kai poin utamana si isehken man banta? Orang yang tetap dalam iman adalah orang yang setia kepada Tuhan. Jadi, adi bas kinitekenta tetap sicikep kiniteken si paguh e, e situduhken maka kita enda kalak si setia man Tuhan. I bas kita nuduhken kesetianta e, jem si teridah uga kita membangun komunikasi alu mehuli man Dibata. Jadi, kinitekenta e pe banci dalanta jadi usihen man kalak si deban. Contoh si mbelin kal banci siidah i bas peran kegeluhen si dalani oleh Abraham. Tuduhkenna kal kinitekenna, patuh ia man kai si situduhken Tuhan. Dalanina kerina, sampai akhirna kiniteken e jadi usihen man jelma si nterem. E maka si terakhir i bas ukur si bujur. Engkai maka itekanken Paulus ukur si bujur? I bas kerina pengerana ras perbahanenta, kuncina bas ukur si bujur e. Adi kin bas pusuhta e, bas ukurta e, enggo tersuan hal-hal si bujur, maka si belasken kita, si lakoken kita pe, pasti hal-hal si bujur kerina. Adi cara pandangku ras bas pusuhku enggo negatif menilai sekalak jelma, bicara banna pe perbahanen-perbahanen si mehuli, bas pusuhku e enggo hal-hal negatif si kunilai si banna e. Ras em perlu sihilangken. Mari sisuan bas pusuhta enda erbage-bage hal si positif, gelah tuhu-tuhu banci sitularken man kalak si deban, gelah tuhu-tuhu banci situduhken man kalak si deban. Perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, arah lima hal enda ndai itekanken Paulus man banta. Ternyata menjadi teladan itu bukanlah sesuatu yang sulit bagi kita. Adi ngasup kita ndalankenca secara sederhana si lima enda ndai, i bas pengerananta, i bas perbahanenta, i bas kekelengenta, i bas kinitekenta, ras i bas ukur bujurta, tentu kalak si deban pe ngidah bagem kepeken kiniulin Kristus si erdahin bas kalak si erkiniteken. Jadi kita mampu. Ras enda si perlu sidorong anak-anakta si nguda i bas masa genduari enda. Uga kita memotivasi, uga kita mabai ia, maka ia pe sadar bahwa ia bagian dari gereja, ia merupakan masa depan dari gereja yang harus dia tunjukkan keteladanan-keteladanan i bas kerina perbahanen si ilakokenna. Alu bage perpulungen si ikelengi Tuhan, teklah kita. Arah lima hal enda ndai, anak-anakta si nguda e, bahkan kita pe sebagai orang tua, mampu nuduhken kita enda ngasup nggeluh jadi usihen man kalak si deban. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, enggo iajarindu ras ipersingetindu kami arah kataNdu. Ituduhkenndu kuasaNdu mabai kami, gelah ngasup min kami jadi usihen man kalak si deban. Sebab bage hal si terpenting man kami, ngasup kami nuduhken kerina erbage-bage si mehuli e man kerina jelma si lit i sekelewet kami, gelah igejapkenna pe Kiniulin-kiniulin e rehna i bas Tuhan nari. E maka sampati dingen ajari kami, Bapa, gelah ngasup kami makeken kataNdu enda ndai bas kegeluhen kami. Sebab reh kami ertoto man baNdu i bas Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, seh paksana kita nehken persembahenta. I bas kita nehken persembahenta, ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 201. Mari dage sipersada ukurta, ertoto kita kerna persembahen ras doa syafaatta, ras kita ertoto. Ernolih-nolih kami ngataken bujur man baNdu Tuhan, i bas lias ras perkuah ateNdu si erdahin bas kegeluhen kami. Seh i bas jam paksa enda pe Tuhan, gejapken kami lias ras perkuah ateNdu e ngarak-ngarak kami. Janah kataNdu ndai si enggo iorati kami ajari kami gelah ngasup kami makekenca bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Jenari Bapa, ertoto kami nandangi kerina perpulungenNdu i bas tengah-tengah runggun kami, runggun Jalan Pembangunan Usu. Ertoto kami nandangi kerina perpulungenNdu, subuk i bas sektor Selasa Sada, Selasa Dua, Selasa Telu, bage pe Kamis Sada ras Kamis Dua. Iendesken kami kerina perpulungenNdu, Bapa. Kawali dingen temani kami i bas pendahinna, i bas kerina kegiatan si ilakokenna, Tuhan si ngarak-ngarak ia. BerekenNdu gegeh, berekenNdu kesehaten, simpar pasu-pasuNdu pe arah pendahin si ilakokenna gelah ialokenna ulih si mehuli si enggo isikapken Tuhan man bana. Ntah mawen jadi Bapa, i bas paksa enda lit sangana perpulungenNdu i bas keadaan sakit, iendesken kami pe perpulungenNdu e ku bas tanNdu, Tuhan si nemani si engkawali ia, berekenNdu gegeh kesehaten, pasu-pasuNdu tambar nakan pangan ras lau inemen si bengket ku bas daging kulana. Pakeken Tuhan si kerina jadi tambar si tuhu-tuhu man bana. Jenari Bapa, ertoto kami nandangi kerina serayanNdu, subuk pandita, pertua, diaken, bage pe orang tua kami si enggo emeritus ras keluarga kerina, Tuhan si masu-masu. Gelah ia pe tetap semangat i bas ndahiken dahin pelayanenna, lako ngepkep ras ngarak-ngarak perpulungenNdu. Totoken kami pengurus perpulungen jabu-jabu si lima sektor. Endesken kami kerina pengurus perpulungen jabu-jabu, Tuhan si masu-masu ia, gelah ia pe mejuah-juah tetap semangat i bas ndahiken dahin pelayanen si enggo ibereken Tuhan. Pengurus kategorial, subuk tingkat runggun bage pe tingkat sektor, Tuhan si masu-masu, gelah ia pe mejuah-juah, sehat-sehat kerina. Ertoto kami nandangi pemerintah kami subuk i bas tingkat pusat seh ku tingkat daerah, bage pe lingkungen kami, Tuhan si masu-masu kerina pemerintahen kami enda. Gelah banci ia ngarak-ngarak kami, terlebih-lebih i bas mengatasi masa-masa pandemi COVID-19 enda. Berekenndu hikmat kepentaren man bana, gelah banci pakekenna si e kerina lako ngarak-ngarak kami, gelah banci terjaga ras mejuah-juah, sehat-sehat kami kerina. Jenari Bapa, ertoto pe kami kerna persembahen si enggo ipepulung kami. Aloken dingen atankenndu persembahen kami enda, Tuhan si nemani, Tuhan si engkawalisa. Gelah tuhu-tuhu Bapa, persembahen kami enda jadi persembahen si merim, erguna pe guna pebelangken beritandu si meriah. Pasu-pasundu si tading i bas kami ajari kami gelah banci ipakeken kami guna kiniulin ras keperlun kegeluhen kami si sentudu ras peratenndu saja. Jenari Bapa, ertoto kami secara khusus nandangi kerina kegeluhen kami pe Bapa, i bas mentasi wari enda. Tuhan si nemani, Tuhan si engkawali kami i bas kegeluhen kami. I bas istirahat kami pe kari Tuhan si engkawalisa, gelah mejuah-juah kami, sehat-sehat kami, seh pepedakndu kami wari si pepagi alu daging bugis, gelah banci lakoken kami kerina pendahin kami wari si pepagi, si sentudu ras peratenndu saja. Alemi kami bas salah dosa kami, gelah metunggung kami jadi ajar-ajarndu, metunggung kami ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. Bagenda me dage pertoton kami si la sempurna enda, Tuhan, iendesken kami ku bas tanNdu si melias e, sebab reh kami ertoto man baNdu, erkelangken Tuhan kami Yesus Kristus, si enggo ngajari kita melasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami babai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah, selamat malam man banta, salam sehat kita kerina.